Dyma chi gystadleuaeth i rywun sydd â llygad ar gyfer y dyfodol. Dechreuwyr ydy'r rhain i gyd yn ymgeisio yn y cneifio gyda gwella masnachol. Ar un enw cyfarwydd fan hyn, sef Jackson wrth gwrs, Beca Elan ydy hon, ar ddau, Elgan Hale Jones sydd yn gweithio fyny yn Hafod y Llan, Dai Thomas wedyn ar 3 ar 4, Angela Pearson yr holl ffordd o Loegr o rygbi mae'n debyg ac wedi bod yn trin gwlân y bore ma'n barod, Naomi Reynolds wedyn o Loegr gyda'i ail ddafad allan yn fanna rwan, ac yn y gornel ond yn bwysig dros ben i fi, bachgen lleol William Jones, Maes y Pandit Tal y Llyn, a mae o erbyn hyn ar ei ail ddafad. Da ni'n bwrw golwg rwan ar Beca Elan Jackson yn cael hwyl arw ar y ddafad gyntaf yma fan hyn, ac wrth gwrs merch i Elfed Jackson ydy hi, ac mi welon ni hi hefyd yn trin gwlân yn y bore. Felly mae yna ddyfodol sicr, a dyna un o'r pethau sy'n cael eu cyhoeddi man hyn heddiw ydy cymaint o ddiddordeb ac adfywiad sydd yna yn y cneifio gyda gwelleifiau yma. Nid yn unig yma yng Nghymru, ond ar hyd y lled y byd. China, De Affrica, Seland Newydd ac Awstralia i gyd yn gweld cynnydd yn yr dull traddodiadol yma o gneifio cyn i dyfodiad y peiriannau felly. Cneifio taclus iawn yma'n hyn, popeth dan reolaeth y ddafad, fel ta hi bron syrthio i gysgu gan Beca Elan yma'n hyn, olwch chi, sydd yn golygu bod popeth yn ei le, ac mae hwnna yn rhan o'r gamp, a mi welwch chi ar llaw chwith na'n gweithio'n galed, bydd cadw'r croen yn dyn, symud y cnu o'r ffordd iddi gael gweld lle mae'n mynd gyda'r trawiad nesaf bob tro. Dwi'n sy'n gennym ni fan hyn rwan, swn i'n cymryd mae yn fan hyn, mae Angela Pearson neu Naomi Reynolds. Ond nôl â ni ar stondin 1 a Beca Elan Jackson i mewn am i ail ddafad. Draw yn y pen draw yn y cyfamser mae William Jones bron a mae ar ganol i ail ochr o'r ail ddafad, felly mi dybia i William Jones sydd yn mynd i orffen yn gyntaf. Cwestiwn ydy pa mor daclus mae'r beirniad yn mynd i weld i waith o tybed, ac wrth gwrs mae yna gliciadau yn mynd i gael ei roi. Mi welwch chi'r beirniad yn sefyll gyda'r cliced, bob pechod sydd yn ymddangos, bob ail doriad o'r gwlân sydd yn andwyo'r cnu, mae yna gosb o bwynt, a wedyn y pwyntiau isa yda ni'n anelu atyn nhw ar y byrddau yn y diwedd felly. Fan hyn wedyn ar hyn o bryd mae gennym ni William Jones yn dod i ben, bob bydd yn gorffen gyntaf, dwi'n siŵr, ar stondin rhif 6. Ac mae o wedi bod yn cystadlu ers sawl blwyddyn bellach yn yr dechreuwyr yma, ac swn i ddim yn synnu gweld o yn symud i fyny yn y man chwysl y cwn defed, gan o fo o gwmpas i yn barod i gadw trefn ar ddefed lle bynnag mae o'n mynd. Mae o'n amlwg bod o'n ddyn cwn yn ogystal â defed a chneifio. A rhagorol William Jones, CPI o ran cyflymdra yn y gystadleuaeth i ddechreuwyr felly.